Jendela rumah rapek dan lapang-lapang. Iko salain dari untuak kasehatan, juo suatu isyarat bahwa urang Minang bapandangan luas, lapang kiro-kiro. Inyo ndak buliah tapandam di lingkuangan dindiang ampek sagi, tapi maninjau jauah ka muko untuak mancari paningkatan hidup, struggle for life. Di bawah pintu nan leba tatagak tanggo tampek turun. Silahkan kalua rumah, pailah ka rantau urang. Tapi jalan salangkah madok suruik, pinang sabatang ka pidoman buyuang pulang isuak. Karatau madang di ulu babuah babungo balun, marantau bujang di ulu di rumah baguno balun. Kalau nak manjadi urang baguno, tinggakan kampuang samantaro. Nanti kalau lah sarek kapalo jo pangalaman, lah panuah dado jo iman, saku jo pitih bagasaknyo, mako pulanglah. Bangun kampuang jo nagari, bina adat jo agamo, ciptakan masyarakat sejahtera di bawah rida Allah. Banyak, banyak sungguah ajaran nan takanduang dalam bantuak jo gaya rumah gadang kamanakan. Alun pulo kito kaji apo maknanyo atau ijuak. Ijuak nan basusun samo maunjua batulang jo lidi sagak. Lantainyo lantai palupuah nan pacah indak basibak. Sasaknyo bajalin bakulindan, rangkiang indak bajanjang, kamuniang di suduik laman, pudiang ameh baliak batimba, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Namun, nan penting bana dipahami adolah pendirian dan prinsip dalam hidup. Kalau dikana dipikia-pikia, sabagian besar wilayah Minangkabau talatak di kawasan pagunungan, di dataran tinggi rawan gampo. Tapi jarang rumah gadang nan rabah ulah dek gampo nan mahoyak, malah rumah batu nan sapok sapah. Apo sababnyo tu? Sabab nan partamo, tunggak-tunggaknyo talatak di sandi batu picak. Kamudian, satiok partamuan kayu dihubuangkan dek punco dalam pamaetan dibantu jo pasak nan guyah makanan tokok. Mako, nyampang di suatu maso datang gampo nan sadaro, nyo tibo hujan nan sadabak mangamuak ribuik dalam badai, mako rumah baguncang hebat dihampeh kakuatan dari lua. Di saat suasana gawat ikolah bamainnyo tunggak di sandi. Inyo tapaso bapindah tagak sasuai jo kandak urang. Tapi alun cukuik kabijaksanaan tunggak sajo manyalamaikkan rumah. Kasado organ rumah gadang musti manari kompak manuruik irama bunyi gandang. Di siko pasak pagunonyo, kinilah punco dimainkan. Tulak ansua mancari arah, elo suruik indak maurak, di nan rumik kito batenggang. Nah, cubo bayangkan, apo nan ka tajadi sakironyo tunggak talamun dalam tanah, jo paku rasuak lakek ka takabek arek paran ka tunggak. Pandirian nan kaku mambatu, sifat egois kareh kapalo jelas akan marugikan. Oleh sebab itu, di saat-saat tertentu sikap lentur diparalukan. Mesti fleksibel, luas, dan toleransi. Tapi ingek, prinsip ndak buliah dikorbankan. Ha, iko. Walau tagak bapaliang, tatap di tanah nan sabingkah, buliah duduak bakisa sah di lapiak nan sahalai. Tapi kalau tunggak lah lapeh dari sandi, punco kalua pamaetan, pasak indak paguno lai, alamat runtuahlah rumah gadang. Sakadar manyasuaikan diri, badayuanglah samo jo aruih. Bahayo manyunsuang aruih, tapi juo usah tabawo anyuik. Silahkan roda baputa manuruik liku lekok jalan. Nan paralu dijago, sumbu usah bapindah. Kok tapaso masuak kandang kambiang, mabebeklah. Tapi jan jadi kambiang. Bagurulah kapado ikan, biapun diamnyo dalam lauik, namun dagiangnyo bapantang asin. Insya Allah, ndak ujan nan tak ka taduah, ndak parang nan tak ka ucok. Batawiklah kiambang bak samulo, salapeh biduak ka subarang. Angku dunsanak dan kamanakan-kamanakan. Untuak malengkapi uraian kami tantang pambantukan pribadi saurang putra Minang, paralu rasonyo kito tinjau agak saketek tauladan nan tasimpan pado parmainan rakyat di Minangkabau. Salah satu parmainan anak mudo nan paliang populer sampai kini adolah bamain alang-alang. Ndak samo jo di daerah lain, di siko alang-alang bukan untuak diadu, tapi batandiang rancak, basigagah, basitagak tali. Biasonyo alang-alang nan lasak akan dijauahi urang. Suatu isyarat bahwa urang awak ndak gemar bacakak. Urang bagak nan mahandalkan buku tangan ndak dapek tampek di tanah Minang, kok manang sifatnyo samantaro. Nan dicari adolah urang nan pandai mangabek jo tali budi, bukan jo tali badia. Nan merah iyolah sago, nan kuriak iyolah kendi. Nan indah iyolah baso, nan baiak iyolah budi. Cubo kito paratikan. Takalo buluah ka dirawik, dipiliah nan basambilu dibao bukuruehnyo. Aratinyo berprinsip, punyo latar belakang pendirian nan kokoh. Tanpa itu sio-sio manantang angin. Kemudian lidih diukua samo panjang, ditimbang-timbang samo barek, baru dibantuak kapak-kapaknyo basangkuikkan di batang luruih. Sudah tu dipasang karateh samo tagang, lakek taraju tali tigo dibaok ka tanah lapang. Mako, kalau agak jo agiah ndak satimbang, suok jo kida ndak saukua, taraju senjang sabalah, alamaik alang-alang ndak ka naiak, walau balah kancang angin. Mukasuiknyo, adil dan jujur. Keadilan dan kejujuran merupakan standar kemanusiaan. Sabalun alang-alang dinaiakkan, pareso tali ujuang pangka. Antah ado kusuik di tangah, mungkin ko buhua nan tagak atau banang tagang salampih. Apo maknanyo? Teliti sabalun mamulai suatu pakarjaan. Adokan checking up dan recek di lapangan. Kok tapaso ka putuih juo, usah karano uleh nan bakicuah, jan dek tali kalua sabalah. Tapi basuo karano Allah, bacarai karano untuang, sasa nan indak ado lai. Sarancak-rancak alang-alang, sadareh-dareh angin di ateh, tansano indak dianjuangkan, haram bapantang naiak surang. Mukasuiknyo musti ado deking jo sandaran. Contoh, pangalaman karajo lai, ijazah ado, surek katarangan cukuik. Tapi kalau koneksi ndak ado di bulakang, jan diarok lamaran ka ditarimo urang. Disulo bana jo pitih banyak, umpan abih ikan tak dapek. Ndak picayo? Cubokan. Sasudah alang-alang dinaiakkan, pandai-pandai main di bawah. Tibo angin manggajuju, lualah tali di gumpalan. Kok angin sadang mangandua, puluik-i baliak pangka. Tapi kalau angin kancang, tali disentak, putuih. Angin lamah diloro-loro, maraok baliau dalam rimbo. Bijaksana, baco situasi, capek batindak. Saumpamo mahadoki urang bungkuak sajangka. Kok darahnyo sadiang naiak, emosinyo malatuih-latuih, palapeh agak sabanta. Kuasoi diri, tekan parasaan, tapi pandirian usah guyah. Beko, kalau berangnyo lah mulai rado, angoknyo baransua turun, baru tibo giliran awak. Lapeh rem, masuakkan gigi, sudah tu lanyau gas abih-abih. Nan ka diingek, setir ndak buliah dicayahkan. Bahayo. Katiko malapeh alang-alang, jan lupo mambari ikua panjang. Atau kalau baalang-alang ponggiang, agiah danguang-danguang di kapalonyo. Tansano inyo ndak bababan, mako badannyo ringan di udaro. Puta suok baliang ka kida, tali tarantang disauanyo, pucuak karambia disembanyo, tampan ka carai jo gumpalan. Baitu juo tabiat manusia ko. Apobilo urang indak punyo tangguang jawab dalam iduik, biasonyo bapikia sakali lancuang malangkah sorong lompatan, awa jo akia ndak dikana. Mako, tangguang jawab marupokan alat nan maatur kasaimbangan dalam jiwa, ibarat radiator masin oto. Yakinlah, sanekat-nekat urang ka mangamuak, takana rang gaek lah tuo panyakitan. Amak paja sadang bababan, si buyuang dalam sikola, si upiak baranjak gadih, anak nan ketek sadiang lasak, pasti orong mancabuik pisau. Picayolah. Apo lai tabayang dunsanak mudo marando pulo, kamanakan duo batigo, mamak kanduang ka dapek malu, bako sato kanai lacak. Mungkin tibo di bana sakutiko tu juo, takucak manyaru namo Allah. Antah kok gilo dalang jo pasiak, ndak sato kami tantang itu. Sasudah tu kamanakan, nan paralu bana dijago dalam baalang-alang, usah diabihkan banang di gumpalan. Iko penting ko. Kok saulah bana parangainyo, lenggang sararak di udaro, gilo maukia-ukia langik, tapi banang nan agak tigo lilik tinggakan juo di gumpalan. Iko gunonyo ka serak. Mano tahu beko, manyintak angin di ateh, bakisa arah tibo-tibo limbubu mambawo tabang, di sinan kacio babukaknyo. Sakali-kali jangan bakato ciek walaupun hati lah mambatu, sabab indaklah namonyo hati kalau indak barubah-rubah. Picayo ka urang buliah sajo, tapi salekkan raso ciburu, sabab baalah dek baitu. Karano mato paliangan setan, lalok sakalok barasian, disangko indak ka manga, nan jinak mamutuih tali. Untuak itu kami ingekkan pituah urang tuo. Ambeklah tanek-tanek, tapi mahampang jan sampai ka muaro. Anjuangkanlah tinggi-tinggi, tapi mandindiang jan sampai ka langik. Sabuiklah apo nan ka disabuik, tapi bakato usah bakato kadin. Agak-i nan ka pai, pikiakan nan ka tingga. Jalan salangkah maduik suruik, itulah namonyo kabijaksanaan. Dalam, kamanakan, dalam sungguah hikmah nan tasimpan dalam satiok kakok karajo urang dulu, taga dek awak kurang pareso. Mako dek sabab karano itu, mari kito kambangkan nan talipek, kito urak nan tabuhua, dangakan kukuak dalam talua. Ibarat samisa batang kayu, kamanakan. Dalam bakulik bapanguba, dalam panguba batareh pulo. Mako kok lai pandai mangubak kulik nan di lua, disisiak panguba nan salampih, di sinan basuo tareh antinyo. Insya Allah, kalau lai rajin baguru ka alam nan takambang, yakinlah, indak ka padam suluah di tangan, indak ka sasek hilang arah, Allah mambimbiang salamonyo. Mudah-mudahan. Dunsanak-dunsanak dan kamanakan pandanga, sudah manjadi kodrat alam bahwa suatu nilai akan barubah. Inyo akan salalu bergerak dari satu titik ke titik lain. Kadang-kadang malantiang jauah dari pangkanyo, ado kalonyo baputa mangitari titik awal, dan acok bana nan baliak pulang ka asalnyo. Baitulah hukum nan balaku dalam tata nilai kabudayaan, dan baitu juo kabudayaan Minang. Pola berpikir, gaya hidup, sistem sosial sacaro basiansu akan bergeser dan senantiaso akan bergeser manuruik prosesnyo sandiri. Nah, kini proses nilai budaya Minang itu sadang balari kancang manuju modernisasi. Nada saluang jo rabab nan lambok mandayu-dayu lah hilang dalam hiruak-pikuaknyo irama rock. Gerak lenggang putri Minang nan terkenal lemah gemulai digantikan oleh gerakan mantap, dinamis, dan serba gagah. Tumbuahlah tari kreasi baru dan tinggalah tari payuang nan feminin. Ilmu bela diri dari Japang labiah mandapek tampek di ati urang, sadangkan silek Minang dirombak ka tari rantak. Karisiak indak laku lai, tali ijuak lah lamo ilang, apo lai kalupak batuang, kini palastik nan taguno. Mungkin sajo taun 2000 urang ka malamang di paralon, kamanakan. Tingkah batingkah bunyi alu di saluang batu. Laso aia di banda tajun mamuta kincia, batuka jo bunyi daru masin eler. Padati lah langka, parian masuak museum, cupak manjadi barang antik. Sampai kapado tabuah musajik pun dipansiunkan oleh mikrofon sabagai hasil teknologi canggih di kini. Ya, semuanya tinggal kenangan. Semuanya tinggal renungan. Sayonara buat Minang dengan segala kebekuannya. Dunsanak dan kamanakan. Apo nan tadinyo dipandang elok, hari kini lah kurang elok. Barisuak makin tak elok, mungkin nanti batambah buruak. Atau barangkali juo akan barulang manjadi elok, saumpamo barulangnyo model galembong manjadi sarawa gadih kota. Mungkin, dan itu serba mungkin. Sabagai makhluk budaya nan tagak di garis edar modernisasi, kito sato taseret. Dan kalau ndak namuah pai, tinggalah surang. Ambo, anda, kito, bahkan siapo pun urangnyo musti kanai elo, satidak-tidaknyo taguncang mati di dalam karaguan. Sacaro sportif diakui bahwa kito kini sadang di simpang karaguan, kito barado di jalur transisi. Sikon ikolah nan manyababkan kito kadang-kadang manjadi munafik. Cubo liek. Kito mambangga-banggakan rumah bagonjong. Di mano-mano bagonjong. Sajak dari gapura gerbang desa, taruih kapado kantua-kantua pamarentah dan swasta, hotel dan restoran, sampai pun garobak sate bagonjong. Tapi dima urang kini nan mambangun rumah bagonjong untuak tampek tingga? Dima? Bahkan nan basuo, rumah gadang lamo diruntuah baganti jo rumah batu. Kenyataan, bukan? Di kalangan masyarakat modern kini nangko, kito tamui babarapo sikap sumbang urang awak taradok doktrin adat. Sikap nan musti dipertimbangkan kambali. Antaro lain, ado sakalompok urang. Golongan iko nampaknyo ahli dalam adat. Pangatahuannyo dalam, papatahnyo lancar, panjabarannyo padek. Pidato pasambahan bak aia ilia, isi tambo apa di muncuang. Adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, mukasuiknyo macam ko. Nan itu bak nangko, nan iko bak itu. Kalau didebat namuah batagang urek lihia, dan inyo musti manang. Tapi kalau dibawo ka forum resmi, baliau anggan. Buliah baraja, tapi barukun basyaraik, batando barupo. Sadiokan bareh sacupak, pisau sabilah, bakain baayam itam, dan lain sabagainyo. Kasudahannyo timbul kesan di nan mudo-mudo, kalau mamak kito ko sampili, ceke. Kesan nan manimbuakan antipati samo sakali. Taroklah, karano itu haknyo. Tapi nan marusak bana, iyolah ndak nampaknyo kabasaran adat di pribadi urang cadiak pandai. Tutua kato, perilaku, karenah, dan galagatnyo manyimpang jauah dari falsafah adat nan luhur. Ndak sinkron antaro perkataan dan perbuatan. Samo jo Tuan Snoekhogranyen ulama Balando. Baliau alim, tapi imannyo kosong, amalnyo ampo. Baliau rusak dan marusak, hilanglah citra Minang di medan pergaulan umum. Tu ciek tu. Ado pulo suaro ekstrim nan murtad. Kabanyakan dari kalompok intelektual. Katonyo macam ko, "Untuak apo Minang? Untuak apo adat-adatan? Toh kito lah malebur dalam satu wadah kesatuan nasional. Kito hanyo loyal ka undang-undang, bukan kapado aturan-aturan relatif primitif. Kampuang halaman bukan hanyo sabateh ombak nan badabua ka sikilang aia bangih, atau antaro durian di takuak rajo ka sialang balantak basi, tapi antaro Sabang jo Maroke. Ho. Saluruah suku-suku di Indonesia ko samo, kabudayaannyo samo, kito samo-samo banauang di bawah Garuda Pancasila." Namun, baliau ndak barani mahapuih sabagian kalimat di kaki buruang Garuda tu. Cubo rubah Bhinneka Tunggal Ika manjadi ika sajo nan aratinyo satu. Untuak apo bhinneka cantumkan? Barangkali inyo lupo bahwa bhinneka nan balain-lain itulah nan dituangkan manjadi ciek. Pengertian Bhinneka Tunggal Ika adolah yang banyak disatukan yang satu dari yang banyak dengan tidak menghilangkan identitas masing-masing. Begitu kan, Om? Salah kaprah dalam pemahaman. Kemudian, ado pulo nan sok ulama. Beliau bapitua, "Doso gadang mantaati ajaran adat. Adat itu buatan urang musyrik, urang-urang Hindu dahulunyo. Sabagai muslim, kito hanyo wajib bapedoman kapado Al-Quran, kitab nan mangandung peraturan hidup dan kehidupan umat. Tinggakan adat kalau ndak namuah manjadi kapia." Kebetulan ado seorang remaja nan batanyo ka Buya ko. Ka tanyonyo, "Jadi manuruik pandapek ang, urang Minangkabau ko lah kapia sadoalahnyo?" Wah, baliau berang bukan main. Nan dibangihkannyo dek karano dipawa ang tadi. "Ambo ko lah tuo dan ambo bagala, tau ang," katonyo. Baliau ndak manyadari bahwa waang itu aratinyo Anda dalam bahasa Indonesia dan anta dalam bahasa Arab. Ndak patuik sabananyo berang doh. Dan gala itu tak lain dari panggilan kehormatan manuruik adat, bukan dari agamo tu sutan-manyutan tu. Ya ndak? Sesuatu yang lucu memang, tapi lucu nan tidak menggalakkan. Batangnyo dirambah-rambah, buahnyo disapah-sapah. Kemudian, basuo pulo dalam masyarakat awak urang-urang nan fanatik buto kapado Minang. Jadi, kabalikan dari nan tadi ko, bahwa seluruh tata krama, norma-norma, hukum, dan apo sajo nan digarihkan adat adolah sesuatu nan tak buliah dibandiang, sesuatu nan mutlak. Siapo mambantah ka kanai kutuak biso kawi, kateh ndak bapucuak, ka bawah ndak baurek, di tangah dilariak kumbang, atau ka bukik ndak dapek angin, ka lurah ndak dapek aia, ka padang ndak dapek rumpuik, bagantuang indak batali, bapaku di awang-awang. Pendeknyo, asa dikatokan adat lah iyo tu, turuik-i. Usah basibanyak tanyo, karajokan sajo. Kalau ado parlawanan adat jo syarak dalam hukum, mako tinggakan syarak, pakai adat. Alua agamo ndak dituruik kalau ndak dimakan patuik. Itu sababnyo mereka perai sumbayang luhua karano sambah manyambah alun sudah. Barapo banyak hak anak yatim diperkosa. Peninggalan almarhum ayahnyo dibarikan ka kamanakan karano pusako turun dari mamak ka kamanakan, bukan dari ayah kapado anak. Tidak peduli, peraturan apo pun disanggah demi tagaknyo adat di nagari. Ruponyo bagi golongan ko, syarak ko basandi adat, bukan adat basandi syarak. Naudzubillah min zalik. Kabaliakan dari nan tadi, basuo pulo rombongan adat fobia. Mukasuiknyo adat fobia ko iyolah alergi kapado sagalo nan babaun Minang dengan alasan nan kurang jaleh. Mereka bapandapek, indak ciek je nan ka elok dek urang awak ko doh. Aturan adatnyo adolah ajaran lapuak paninggalan zaman baolak, sistem matrilineal produk manusia-manusia primitif, hukum perkawinannyo biadab, pusako tinggi memperkosa hak laki-laki, upacara seremoninyo batele-tele, urang awak susah diatur, sombong, egois, usil, sampilik, dan lain sabagainyo nan barsifat negatif. Hal-hal ikolah nan manyababkan mereka malu jadi urang Minang. Di parantauan awak samo awak mangecek jo caro urang, walau lidah Padang jaleh juo. Siapa bilang gua orang Padang? Ndak ada saja itu, aku ni orang Indonesia ni. Oh, parah. Rumah ranggaeang lah runtuah di kampuang tu. Ditembak patuih ang baru tahu, ndak mangaku raso ngawak. Kadang-kadang, mereka ado juo nan balinduang di baliak namo. Mako batukalah Suardin ka Suwarno. Ado gadih tetangga ambo nan takuik bana katahuan nyo urang awak. Namonyo gagah, Dian Permatasari. Deh, Dian pulo yo. Paja ko mangaku urang Manado. Padohal ambo tahu bana namo aslinyo. Namonyo Rosdiana ko paja ko. Si Rosdiana ko anak Sutan Parmato, mandehnyo Saripah. Kini Dian Permatasari. Guli cubadak sosoknyo. Tapi aneh bin ajaib. Jan cubo-cubo mangatokan mareka ko ndak baradaik, namuah mambunuah. Sabananyo di ati keteknyo tatap mancintoi Minang. Kalau PSP main di Senayan, nyo tagak di Padang walaupun kalah. Kawinnyo ndak basuntiang dan di kamarnyo tagantuang almanak bagambar Ngarai Sianok. Mereka mengagumi Minang dengan segala keagungannya. Benci tapi rindu. Itulah kriteria nan paliang cocok untuak si Padang macam iko. Kasian. Nah, iko nan tarakhir, walau bukan nan paling akhir. Kini urang barabuik jo gala Datuak. Ka kampuang pulang baondoh baralek, bagadang-gadang mambuang dana bajuta-juta. Diundang pejabat, dihadirkan wartawan. Mahujan blitz tukang foto, baitu pun kamera syuting film video. Pakaiannyo jan katokan lai, lagaknyo Allahu Rabbi mangalahkan Pangeran Charles dari Inggris. Lady Di-nyo pun banobatkan jadi bundo kanduang. Tapi, apo nan tajadi sasudah lapiak baguluang, kamanakan? Tanpa batingga bapailah jo urang kampuang, sabalun dikatahuinyo lantak supadan pusako tinggi, kenal pun alun jo anak buah rombo rakyatnyo, baliau lah cigin naiak sedan manuju ranah parantauan. Tinggalah Minangkabau dilampok kabuik roda oto. Tapana anak kamanakan mancaliak pangulu pai, antah pabilo ka pulangnyo. Apo sabananyo nan dicari baliau ko? Tuah, kamagahan, dan gengsi, lain tidak. Hanyo sabagai palangkap dari titelnyo nan balirik di ujuang di pangka namo, atau sakadar manunjuakkan kapado koleganyo dari Jawa bahwa baliau juo katurunan bardarah biru bangsawan tinggi dari Minang. Syukur-syukur sajo kalau Datuak kito ko lai maliek maengong warganyo di parantauan. Tapi jangankan baliau ka batandang, ditandangi pun susah. Alun ka maampia ka rumahnyo, anjiang di paga lah manyalak. Pambantu mancogok di baliak kaco sambia basorak, "Nggak terima tamu, bapak lagi tidur." Oh, nasib. Diundang mambakatokan kampuang, baliau sibuk, seminar, lokakarya. Nak babincang-bincang soal adat, jan diarok. Jangankan ka manyalidiki tamu, baso awak pun baliau ndak abih. Keceknyo baiyu-iyu, imbauannyo papi atau om, bukan inyiak sabagai lazimnyo ka pangulu. Gawat, gawat. Lah leso padi dek balam, kamanakan. Dunsanak kamanakan para pandangar, dari saluruh kapincangan-kapincangan nan kito kutipkan tadi, nan manyababkan rapuahnyo kapribadian sahinggo manjurus kapado kamunafikan, hanyo barsumber dari satu faktor tunggal, yaitu ketidaktahuan kito tantang falsafah adat Minang sacaro utuh. Atau memang ndak namuah tahu samo sakali. Itu sajo. Adolah sangat ironis, kalau kito ndak sampai kenal dengan sasuatu nan kito miliki. Macam mano pun kito punyo gaya hidup sandiri, punyo kapribadian sandiri, sabagaimano urang lain punyo caro surang-surang. Mako, seyogianyo lah bungo daerah kito lambuak dalam mamperindah Taman Kebersamaan Nasional. Di siko tuahnyo bangsa Indonesia. Sabagai warga Minang, kito tatap barado dalam orbit peredaran budaya adat. Oleh sabab itu, mari kito kaji, atau mari dikaji ulang falsafah nan tasimpan dalam endapan ajaran adat itu, sahinggo kito manjadi insan-insan budaya nan konsekuen, nan indak munafik, tapi juo indak fanatik. Pado pokoknyo, Adat adolah hasil konsensus nan diundangkan. Adat tak lain dari kumpulan arsip kaputusan mufakat nan babuah sintak, buliah dipalungga, buliah dipaarek. Tarkacuali hukum-hukum Allah nan absolut, nan babuah mati indak bisa diago-ago. Adolah hak kito basamo untuak manseleksi poin-poin nan tak sasuai jo zaman. Kitolah nan ka mancuci, mambarasiahkan. Kito nan ka manajin, manareka, sahinggo kain manjadi babaliak baru. Dan inyo akan baru taruih, indak ka usang-usang, salamo kito namuah mamakainyo. Itulah nan dimukasuik, kain dipakai usang, adat dipakai baru. Mari kito tinjau basamo-samo. Kito rubah, kito pugar, usang-usang dibarui, lapuak-lapuak dikajangi. Dan tantu sajo manuruik prosedur nan balaku, yaitu musyawarah dan mufakat. Baampah lapiak balayua daun, baiyo-iyo jo mamak, batido-tido jo kamanakan, mancari bulek nan sagolong, picak nan satapiak. Kalau lah saalun, lah sapatuik, lah sapandang sakiro-kiro, lah saangkek sajenjengan, satanai salatakkan, indak ado lai murai ka bakicau, rantiang ka badatiak, baru di sinan cupak kito papek. Barubahlah kini tapian di aia gadang lah hanyuik dari hulu. Aia gadang itu adolah kato mufakat. Mako nyatolah kini, bahwa kito ndak buliah mantafsirkan sacaro harfiah papatah nan mangatokan, adat nan tak lakang dek paneh, nan tak lapuak dek ujan. Kalimat itu bukanlah mamfatwakan adat itu kaku, mutlak, indak barubah. Bukan, bukan itu mukasuiknyo. Tapi sabaliaknyo. Nan lakang ditimpo paneh, nan lapuak dirandam ujan adolah benda mati. Batu manjadi ratak dek paneh, bahkan pacah-pacah karano parubahan cuaca. Konon lai pulo tunggua mati di tangah padang. Tapi kayu tagak, kayu iduik nan rimbun rampak, indak ka lakang-lakang walau baalah paneh ari, dan indak ka lapuak-lapuak salabih apo pun ujan turun, antah kok bumi lah balipek. Apo sabab? Karano inyo hidup. Jadi, sabagai kabudayaan, adat Minang itu hidup. Sasuatu nan hidup akan bergerak seirama dengan gerak perubahan lingkungannyo. Nah, kok iyo adat lah diciciakan maso, nan ma nan jangga? Adat awak buruak baa buruaknyo? Tantang dima rusaknyo, apo nan ka dibarui? Kok aia karuah ka ilia, dima kok gajah manuju barang? Cubo diusua, dipareso, ditapak jalan ka ulu, antah pamatang nan lah taban. Atau mungkin juo dikatokan paja ndak panggalak, awak manjujai nan tak pandai. Oh, ka dikatokan adat kito rancak, tunggu, baa rancaknyo? Mungkin dek silau kilek kaco, disangko intan bakarang, diuji ditulak tukang. Lai indak ka takicuah, alah yakin bana indak ka manyasa. Kamanakan-kamanakan sidang pandanga. Dalam manarimo ajaran syarak, kito basifat sami'na wa ata'na, didanga, kamudian dikarajokan. Tapi dalam manarimo ajaran adat, tarimo dulu jo kato antah. Sasudah didanga, diinokkan, ditimbang, dibandiang-bandiang, disimak, dikaji-kaji. Musti ditampi, diindang tareh, dipiliah atah ciek-ciek, basisiah bareh jo dadak, di sinanlah baru dilapatkan kato iyo atau kato indak. Silahkan maangguak atau manggeleng, silahkan manilai, karena itu adalah hak asasi Anda yang tak bisa diganggu-gugat. Jadilah, angku-angku dan dunsanak-dunsanak pandanga, dek pita baguluang taruih kueh, dek maso baputa juo. Ruponyo, ibaraik bajalan lah nak tibo di parantian, bakato lah nak sampai bakasudahan, wakatu juo nan mamisahkan. Hanyo itulah sajo nan dapek kami hidangkan dalam kasempatan caramah kini nangko. Semoga apo-apo nan kami sampaikan tadi baguno dek urang nan mandanga, bamanfaat dek ambo nan manyampaikan. Sakadar itulah sumbangsih kami, ka tando cinto jo dunsanak, ka ganti pambaleh kasiah tanah Minang nan manggadangkan. Insya Allah, akan kami susulkan sambuangannyo pado produksi nan ka datang. Mudah-mudahan. Akhirnyo,